Lu tahu sendiri kan zaman sekarang mah sulit cari duit. Kalau kita duduk di bagian tanah Teluk Naga, kebanyakan tuh orang yang susah, makanya kebanyakan susahnya. Kadang makan pagi, pagi makan, sore juga kagak. Kalau seandainya itu gua tarik Nana Erpa, apa jadinya? Gua nggak tega. Mungkin si Cebre juga ono sama si Terjun tahu kali mah. Ono bukan si Terjun ono. Oh. Mandor Bonyi, kenapa sekarang omongan lu bisa kendor kayak gini? Bukannya kendor sih. Apa lu makan uang yang ngasih tagihan? Kalau emang lu pakai, lu makan, lu bilang sama gua jangan lu balikin ke masyarakat. Boro-boro gua mau makan uang yang nagih pajak di masyarakat gua. Kan lu mungkin dapat kabar kali kalau gua udah insaf, gua punya anak perawan gede-gede. Kalau gua sampai nagihin pajak ke orang susah, gua apa kata orang Teluk Naga? Bukan begitu malu. Mana itu, Mbak? Tidak ada. Lagi nyedot kopi. Bukan begitu, Le. Iya, betul. Kalau memang istilahnya mau nagih pajak di bagian Cengkareng sampai ke bagian Teluk Naga, hah? Udah, mendingan lu juga nih berhenti aja jadi sebagai konco-konco tuan tanah. Lu kerja yang baik. Lu jangan pakai nasihatin gua. Lu aja kerja di tuan tanah gua yang ada. Lu makai nasihatin gua. Gua yang ngasih makan setiap hari ada lo tuan tanah. Kalau lu yang ngasih gua, boleh gua ikut peraturan lo. Ya memang gua akuin sih. Dulu pada waktu gua nganggur, gua diajak kerja sama lu, diajak. Ayo, Bonyi, ikut gua jadi antek-antek tuan tanah. Lu tahu sendiri kan anak gua udah pada gede, yang satu lelaki tinggal di bagian Bayur. Kalau seandainya gue berbuat jahat kepada orang yang susah, apa kata masyarakat Teluk Naga sih? Lu sadar sih, seharusnya lu sadar. Lu jangan. Berarti lu mau keluar dari pekerjaan tuan tanah. Ya kalau udah begini buat lanjut. Yang penting uang mana yang ukuran 1 tahun lu belum setor sama gua. Bukan begitu, Le? Ini urusannya apa saya nggak tahu. Saya makannya makan apa? Itu duitnya pada mana lu? Atau ini mah dari Pak Camat. Dari Pak Camat. Gua nggak tahu apa-apa, ditanya gua bingung. Tuh, gua minta sekarang. Iya. Waktu gua penting. Lu serahkan uang 1 tahun, berarti gua anggap lu kawan gua. Saya, kalau lu minta uang 1 tahun, berarti lu bikin gua naik darah. Sebenarnya gua bicara di depan lu halus. Tapi kalau misalkan lu kasar di depan gua, kuping gua peng-pengan sih. Iya. Bisa lo ngomong begitu? Lu ngeliat siapa gua? Hah? Malam-malam teriak di rumah tangga orang kayak nggak ada kerjanya, bangsat pada lu. Wih. Hai, Bandar Wadi. Kenapa ketawa? Gua tahu kamu permainan lo hebat. Sarjun, lu cabutin golok, gua juga punya golok. Iya. Lu ingat jasanya Bang Bose? Hah? Setelah lu masuk ke tuan tanah, susah lu. Hah? Bahkan jangankan pembelian, mau makan aja susah. Iya, memang tapi dulu lu ada susah. Ingatnya? Hah? Kemana tagihan yang dalam 1 tahun uang tuan tanah? Le, kan tadi gua udah bilang sama si Bose, kalau gua seandainya jatuh, menagih tanah Eropa, baik itu pajak, apa kata keluarga gua? Berarti lu pengkhianat dari tuan tanah. Gua bukan pengkhianat, Le. Sebenarnya kalau lu datang bertiga kemari, lu halus, gua halus. Tapi kalau lu kasar, apa boleh buat? Kalau ibarat mandi udah gua terlanjur basah. Mana banyak? Kalau misal kata gua nggak hasil ngebawa duit tagihan pajak dari masyarakat, gua seret ke hadapan tuan. Lu mesen dulu sama anak lu sama bini lu, supaya nanti lu matinya tenang. Kalau lu ngomong begitu saya di depan gua, soalnya lu bukan sembarangan. Yang lu hadapin siapa? Hah? Boleh anak buah gua. Lu tahu kan gua bukan orang sembarangan. Seharusnya lu tunduk kepada gua. Yang namanya gua, pegang sekarang di bagian Teluk Naga, sampai Kebon Jamblang, sampai Kebon Angka, ternyata lu yang biang keladinya. Lo tahu, dari tahun 70 gua udah di Cengkareng. Mobil bos gua mobil GTW, mobil merah. Lu tahu? Ya. Maka gua makan dari hasilnya orang tuan tanah. Ya.